Goleuo Cylch y Defed ydy ar hyn o bryd mae'r Cheviot Tiroedd y Gogledd, nawr te Geraint. Mae'r beirniad Day Jones o Dywyn, mae'n medru mynd trwyddo nhw'n gyflym iawn, felly dwi'n meddwl fydd yn rhy hir wrth rhain heddi. Na, fe rai ni fo'n barod, rhaid gafon ni gael y dal allan. Mae o reit sydyn i feddwl sais y grwpiau sydd wedi bod yna. Mae wych o sydyn yn dydi. Ydy, a mae Day, mae'n deall i waith, wrth gwrs achos mae'n gweithio fel prynwr i Dymbia. Yndi, mae o'n hel ledled gogledd cw i Dymbiag ati ers blynyddoedd a mae'n wych gweld ffordd mae o'n gweithio yn y farchnad a ffordd mae'n gweithio yn y cylch yn famau, ddweud y gwir, ti? Mae'n amlwg yn bendant i farn, ydw e? Yndi mae o. Ond mae cwmni Dymbia, maen nhw'n prosesu llwyth o wyn, miloedd o wyn, yn wythnosol yn dyn nhw, a maen nhw'n dechrau lladd gwartheg nawr hefyd. Yndi, mae nhw a mae'n bleser gweld yr seit yn lan y bydder, mae'n Gymru yn prosesu gymaint o wyn bob wythnos, sydd yn, mae'n wych a mae o'n gyflogwr cefn gwlad Cymru yn tydi. Ac wrth gwrs o newyddion cadarnhaol sydd wedi bod yn y diwydiant yn ddiweddar yw'r ffaith nawr bod llwyth cyntaf y gigoen wedi cyrraedd yr Amerig. Y tro cyntaf ers dros 20 mlynedd, mae hwnna'n newyddion arbennig yn dweud. Newyddion arbennig go iawn, mae wedi cymryd gymaint o amser a sgwn i jyst canran fach o'r farchnad, yr boblogaeth sydd yn fanna eisiau bita fo, mae o'n mynd i fod yn farchnad enfawr i Gymru dros y blynyddoedd sydd ddod. Ond mae'r ymchwil yn dangos gobeithio fewn 5 mlynedd bydd e werth rhyw 20 miliwn y flwyddyn. Mae hwnna yn anhygol yn dweud. Ydy, 20 miliwn arall ar ben beth ni'n droi drosod mewn cynhyrchiant cigoen, marchnad wych i dorri mewn i ddweud y gwir. Achos mae fel allforion bwyd a diod Cymru ar ei lefel ucha erioed. Mae werth rhyw 210 miliwn i'r economi yng Nghymru. Mae hwnna'n anhygol y swm yn dweud. Yndi na, mae o'n anhygol y swm a mae'n le mawr iddo dyfu eto. Da ni'n tyfu cynnyrch mwy anhygoel yma yng Nghymru a mae gennym ni le i werthu'r byd. Gennym ni stori fwyaf unigryw yma yng Nghymru yn does. Wel, nawr, dwi'n meddwl bod y beirniad yn rhoi nhw mewn rhyw fath o drefn. Fe allai'r diwedd fod yn agos iawn. Gellith o fod yn agos iawn. Mae'n bare anhygoel o dda neu gweld yn does o'r bryd yma. A beth sy'n gyntaf i la trydydd yma yn wych i gweld. So dwi'n gwybod, ydy o di penderfynu neu mi eithaf trwyddyn nhw eto. Mae un peth amdano fe, mae fe'n trin a thrafod nhw yn ofalus iawn, yn dweud, bob un par. Yndi, bob un par reit lawr i cyfar sydd ar y gwmffon os di'r ddau'n matchau gilydd ag ati. Mae'n anhygoel y manylder mae angen pigo allan i gael enillydd yn dydi. Daniel Jarman fyna nawr o Rhyw Brongelli'n cael ei godi lan i'r trydydd safle. Fe enillodd y dosbarth yma, llynedd. A mae gennym nhw bar gwych yn fanna, fel mae'n edrych bod nhw'n drydydd ar hyn o bryd. Ydy'r beirniad wedi gorffen hyd yma, dwi'n gwybod. Mae'n y gystadleuaeth go lew yn cyntaf gael ar hyn o bryd yn does. Mae da ni Bevan and Thomas o Bywys yn y safle cyntaf ar hyn o bryd ac yn ail Hugh Williams Banc Tali, ond dwi'n credu mae hynny newid nawr hefyd. Yndi na, maen nhw'n newid a mae'n anifiliad gwych yn symud i fyny wan. Do'n ni'n be mae di weld yn hiniau sydd yn sefyll allan i'r lleill, ond mae'n anhygoel fel mae'n pigo pethau allan yn dydi. Ni'n gweld ar hyn o bryd, dwi'n meddwl, Bevan and Thomas yn y safle cyntaf a gael, wel. Mae'n amlwg, mae'r beirniad yn hoff iawn o'r math yma o un sydd gan y ffarmwr yma, yn dweud. Yndi mae o, a mae o... Mae'n newid arall! Daniel Jarman o Rhyw Brongelli yn dod lan i'r ail safle nawr. Dim cystal y llynedd iddo fe, ond mae dy fe 15 par yma i gyd, felly mae dy fe sioe prysur iawn. Sioe brysur iawn o'i flaen, a pob lwc iddo fo. Be mae o'n droi allan werth i weld yn dydyn nhw. Nawr, mae'r beirniad wedi camu yn ôl. Falle bod e wedi cael ei blysio nawr, ond mae dal yn swmpo nhw fi'n gweud, neu trafod nhw falle bydde ti'n gweud yma? Mae o'n crafu ben rhwng cyntaf gael, dwi'n meddwl, go iawn y fama. Mae o'n teimlo'r sgwydden efo wan, jyst i weld pryd sy'n sefyll allan o wahanol iddo fo. Ac o beth sy'n rhaid cael yw par yn dyfe, mae'r rhaid bod y ddau yn gweddi i'w gilydd. Yn hollol, mae'n bwysig rhaid i'r par fod yn union rhan un fath o'i gilydd, gweddi'n hollol naturiol efo'i gilydd.
Wel, gan i weld ai Thomas a'n Bevan o Bowys fydd yn y safle cyntaf nes mlaen yn y rhaglen. Wych chi i gylch y defed i ddosbarth Cheviot Tiroedd y Gogledd. Dei Jones o Dywyn wedi gwneud i benderfyniad, dwi'n meddwl, Geraint. Yndi, mae'n edrych o fod o, a penderfyniad gwych am bar i gael gweld yn y cylch ynddo. Maen nhw'n werth i'w gweld chwarae teg, ac safle ail werth i gweld hefyd yn dod nhw. Ni'n gweld mai Bevan and Thomas o Bowys sydd wedi cipio'r garden goch, a wedyn mae ni Daniel Jarman yn ail o ryw Brongelli, a wedyn yn drydydd mae ni Bevan and Thomas eto o fferm Noel Powys. Wel, diolch yn fawr, Geraint. Na i nawr fynd draw i gael sgwrs gyda'r enillwyr sydd yn wyn o glistig list. Well, what a result! You okay? Yeah. What does it mean to you, winning? How special is it? Pardon? How special is it to win this fair? Oh, very, very special it is. Yeah. How many years have you been competing? Since 2016. We won it back there with a pair of lambs, and we've been knocking on the door ever since, and until now it was. So no, over the moon really. And you come to the show and the fair. You're here every year, fair play? Yes, well, as we only live half an hour away, it's one of our local shows, so we try to support the local shows in every way we can. Will there be a bit of celebrating tonight? I'm sure. Wel, dyn niw, llongyfarchiadau mowr. Da iawn. A wedyn, os da ni cael sgwrs sydyn iawn gyda'r beirniad, wel, a Gwyn y Stewart, siw mae'n mynd â chi, Gwyn? O, mae'n mynd yn gret. Yeah. Gret, good. Pawb yn hapus a o beirniad yn hapus wedyn, dyna beth sy'n bwysig anyway. Wel, gen i weld beth mae'r beirniad yn meddwl nawr. Wel, de, chi wedi cael bore prysur iawn yn mynd trwy rwy'n mae gyd. Mae'n rei prysur. Beth, siw ydych chi'n teimlo? Siw ydych chi'n joio? O, mae yna safon da iawn, man. Be dwi'n edrych am ydy nhw bod nhw'n wastad. Even y sorcig ar y cefn a bon y gymffon. Wedyn mae'n anodd iawn. Mae nhw'n edrych yn smart, ond dyn nhw'n gwaith o wastad ar eu cefn de. Ond mae rhywbeth yn tynnu llygad yn dim bob beth y gorau. So. Hapus iawn gyda'r hyn? O, da, hapus iawn efo rina. Licio rina. A chi'n gwneud hyn o ddydd i ddydd yn eich gwaith chi hefyd? Wel, no lew ynddo. No lew. Mynd i'r marti a joio bob dydd, efe? Yeah, enjoy bob dydd, yeah. Take every day as your last, ynddo. Enjoy life. Geiriau doeth iawn. Wel, llongyfarchiadau chi a mwynhewch gweddill y beirniadu. Diolch yn fawr iawn ti. Diolch i chi. Joiwch.